D'Staatsscholden. Gëtt permanent gesot, d'Staatsscholde ginn erof. Da gëtt mat Prozenter gerechent. Ech hunn och gëschter dat gesot, mat Scholden, déi gi vun 13 op elo vun op bal 13 Milliarden, vun 11 op bal 13 Milliarde erop. Da gëtt gesot, ma se ginn awer laut den europäesche Kritären, gi mer prozentual, si mer vun 23 op 21 Prozent erof. Och dat ass richtig. Mee déi reell Scholde sinn an d'Lut gaangen. An da kann een net soen, ma et muss een dat awer kucke vis-à-vis vum wirtschaftleche Wuesstum. Dat wier genau, wéi wann eng Famill géif Schold maachen a lo géif ee weider verdingen, da géif e soen, ma lo hunn ech manner Schold, well ech verdinge méi. Een, dee 500.000 Euro Schold huet, deen huet och nach moins 500.000 Schold, Millioun, 500.000 Euro Schold, och wann e weider verdingt. An duerfir déi Schold, déi de Stat huet, déi gëtt kee Euro méi kleng, wann de Wirtschaftswuesstum klëmmt, mee déi muss vum éischte bis de leschten Euro zeréckbezuelt ginn, wat de Stat jo net mécht. De Stat bezilt nëmmen d'Zënsen zeréck a kee Kapital. A wa mer zeréckbezuelen, da maache mer dat duerch en neien Emprunt, woubäi eng Privatpersoun oder e Betrib oder eng Gemeng hir Scholden alleguer selwer zeréckzuelen. Et huet sech am Prinzip näischt un der ganzer Situatioun geännert, an dat trotz, dat trotzdeem dës Regierung direkt no de Wahlen eng TVA-Erhéijung gemeet vun zwee, wou se virun de Wahlen sech am Fong géint eng TVA-Erhéijung ausgeschwat hunn, wou se gesot hunn, dass déi sozial ongerechtste Steier, déi et gëtt, an se hunn se no de Wahlen direkt agefouert, an dat och obschonn e Spuerpak gemeet ginn ass, deen och d'Leit bezuelt hunn. Dat heescht, de Gros vun de Leit hunn dat, wat se als Steiererliichterung kritt hunn duerch d'Steierreform, hu se virdrun schonn duerch d'TVA-Erhéijung an duerch de Sparfong hu se scho misste virfinanzéieren. Den Zukunftsfong gëtt ëmmer erëm hei ugefouert. Mer hätte lo 240 Milliounen do drop. Dat stëmmt. Mee et muss een awer wëssen, wa mer déi 240 Milliounen net op den Zukunftsfong geschaaft hätten, dann hätt de Stat och 240 Millioune manner Schold. Dann hätte mer déi Sue manner brauche léinen ze goen. Also hu mer op där enger Säit der kommender Generatioun lo 240 Milliounen op d'Säit gesat an op där anerer Säit hu mer 240 Milliounen Schold gemeet, déi mer net zréckbezuelen. A mer soen zu der zukünftiger Generatioun, Déi musst Dir bezuelen an da kënnt Dir jo déi 240 Milliounen, déi mir Iech op d'Säit huelen, huelen, fir déi 240 Milliounen zréckzebezuelen. Da si mer genau do, wou mer waren. Also ass dat e blanne Manöver.